E FIFA a saca su ranking di luna di juni y por mira cu Colombia a keda na di cuater posicion. Alemania a keda number uno, ta sigui Belgica, e sorpresa, Argentina, Colombia, Brasil, Hulanda na di seis puesto, Portugal, shete, Uruguay, Francia y Spaña a baha te na number dies. E Federacion di Biliar ta organisa su ultimo campeonato nacional di bolocho y tambe tin expo di salud y deporte fin di siman aki. Varios cara nobo cu a hunga den e ultimo nacional di bola ocho, pero ta esnan conoci den e mundo di biliar ta logra bay cu e premionan. Richard Wolff ta bira ganador, di dos lugar Gunnar Leonardo, Jason Kock na di tres lugar, Dito Acosta a keda na di cuater lugar. Nacional, un par di nomber straño y e nomber straño a zorg pa tin un par di sorpresa tambe atrobe den e Nacional di bola ocho. Pero esnan tradicional si a keda toch den esnan ke duna sorpresa, no? Correctamente, ke mesun tradicionalnan keda semper ku ta ku ta Dito, Rensley, Ryan, Jason. Kon ta ki preparacion pa Argentina? Wel, Argentina nos ta bai juli, practicamente dos siman di juli nos ta biahando pa dies dia largo. Esei ta bai ta pa e Panamericano di cual cu ya nos ta participando den tur e disciplinanan cu ta bola ocho, bola nuebe, bola dies. Plus un Grand Prix erbij cu tambe nos ta hincando den. Dus ta practicamente cuatro evento den dies dia hungando. Mi ta calcula un ocho pa dies ora pa dia di biar. Di biar tur dia? Tur dia. Controlando si tur un ta train? Si, awoki ya tur hende ta den training pakico pasobra bo no ke bay un Panamericano y y ta swak tampoco. Ke men ya nos tur ta hincando practicamente un minimo di tres cuatro ora ta bayendo tur dia. Y ya, e ta duna su resultado y si mi wak awoki recientemente e ranking cu nan a publica ultimo aki, tin mas o menos casi un treshen hungador hungando awoki, di cual cu despues di dos aña cu nos tin full time back den Panamericano, practicamente bo tin ami cu Dito awoki ta den e top binti nan caba, Wolf tambe ta casi drenta den dje, Dus y kita pasa nacional tambe ta conta pa punto pa Panamericano. Dus practicamente tin un chance di di un sea si en e caso si ta mi persona of Wolf nos tin chance di drenta den e dies piconan awoki di Panamericano cual cu ta cu ta basta cu ta hopi bon pasobra tin casi treshen hungador hungando. Y e nivel ta basta halto awendia, dus despues di dos aña toch nos a di di casi na shen sinkuenta, shen sesenta lugar nos a baha bai te na practicamente drentando den e top djes piconan. Dia sinku, seis y shete di juni binidero aya na Renaissance Convention Center nos ta bai tin un Expo Salud. Expo Salud ta un bon mezcla di gremio comercial y fundacionnan cu ta bai etala nan producto y servicio pa cu e publico di Aruba. Pero un twist chikito ariba e Expo Salud akinanan y pa e motibo pakiko mi ta den e seccion di deporte ta pasobra cu Ibiza ta bay ta presente cu shen meter, shen vierkante meter di deporte demostracionnan en bibo e weekend akinanan. Nos ta bay tin entre otro schermen, nos ta bay tin kickboxing, nos ta bai tin volleyball, nos ta bai tin badminton, nos ta bai tin tafeltennis, nos ta bai tin masha hopi deporte mes, demostracionnan en bibo. Nos ta bai tin crossfit, nos ta bai tin taekwondo, nos ta bai tin boxeo, nos ta bai tin volleyball, nos ta bai tin turnen. Ke men un monton di deporte, demostracionnan en bibo pa cu e publico presente aki aprecia di di Expo Salud. Pero bo lo duna un splicacion tambe di kiko ta encera, e parti di salud mes? Korekto, no. Obviamente e benefisionan di move i hasi deporte lo wòrdu spliká na e públiko presente. Kada fundashon i federashon di deporte lo haña un oportunidat pa asina splika kiko ta e benefisio di nan deporte. Tambe nan ta haña un oportunidat di splika kiko i unda nan por akudí pa ku hasi e deporte akinanan. Ke mi mi ta kere Renaissance Convention Center e wikènt akinanan ta e lugá pa bo ta. Pa bo haña asina demostrashonnan di hopi deporte bou di un solo dak, e ta bai ta paden aire akondishoná pa solamente sinku florin di entrada. E ta e Expo Salú di Deporte fin di siman aki na Renaissance Convention Center y landamento a ranca sali awe ta sigui mañan djasabra y djadumingo Ronnie? Correcto, asina mes. Awe atardi, mañan atardi, djasabra ta double session, mainta y atardi y djadumingo ta finalisa e parti Meinta de asina ta pasobra cu ta bay tin un landamento pa rato. Awe ta e distancianan largo di 1500 meter, 800 meter, 400 meter IM. Asina ta pasobra cu ta bay tin diferente cos di Arubaanse Zwembond competitie. Tur scol ta participa, Ronnie? Si, si, bo ta haña tur e tur e scolnan activo den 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 natacion. De competitivo ta participando pa esaki. Y no lubida, dia 10 di juni, Aruba Barbados, aki na Stadion Guillermo Prospero Trinidad.